Tipii. Juullip orpiata nunatsinneersup pilutaata tipaa. Tipigit. Tikisinneqartunut sanilliullugu suna assigiinngissutigineraa pisisartup siulliulluni nalilersuiffigaa. Alutornaqaat kusanat mikisuaraalaallutik inequnarlutik. Tipigeqaat juullisunni, orpissunni. Allaanerussutaa asikiaq. Ruusenimi naatitalerisoq aamma assigiinngissutissaalatsivoq. Assigiippasipput. Tipigeqaat uku aamma. Kusanarnerullutik. Kusanaqaat. Pisisartoq aamma taamak isumaqarpoq. Friskiunerarpaseqaat taavalu uku pilitaaraat mikineralugit anginatik. Qaqortumi Brugseni juullip orpiisa nunatsinneersut aatsaat siullermeerutaasumik tuniniarneqarneranni misileraaffiuvoq. Siullerpaamik misiligitsitut pisiarisai taava siunissami eqqarsaatigineqarpoq Brugseneqarfiit sinneri aamma tamakkunannga immaqa pilersorsinnaanngissaannik misiligitaavugut. Assukulaartoq torrallappoq. Naamik tikisillugit. Kalaallit Nunatsinninngaanniit tassa orpeqaqigatta tassa torrallattorujussuuvoq. Aamma friskiunerarpaseqaat. Pilutat aamma pisiariumaneqarluartarput. Tassa juullileraangat piumaneqarluartarput maani pinnersaatissat kusassaatit atorneqartaramik. Nunattalu nammineerluni pissarititavii aamma suli kusagineqarnerupput. Tassa uanga imminut kakillarnani katersarama imminut pigisarpakka. Tassa uanga imminut pivipput. Ja, orsuaasat kakillarnani.